Yeah. Cash G nga pala ng Etibac. Pasensya na sa mga rapper na hindi namin matatapakan dyan. We started with the shit, bro. Maganda na kayo ng mga payong dahil magpapaulang kami ng mga bars. Hinalit nyo yung natatagong dragon ni Cash G sa dibdib. Siguro, ito na yung oras para ilabas na to. Sam da kim da boom, sila ba kim da bil. Sam da kim da boom, da sila ba kim da kim da bil. Sila ba paulaw, kaya ba kaya ba countdown. Tinap the lock in the middle, kilo sila ba kaya ba kaya ba no. Dari jil sila sila ba lagi na na. Lagi mo si sila ba na si ba lagi na ba ka ba na. From da kim sila boom, da kim da bil sila ko ba no. Sila ba kim sila ba lagi ba lagi sila ba lagi sila ba boom. Sam da kim da kim sila sila ba Tangina, ayun sinasabi ko sa inyo eh. Ayoko sana ilabas to eh. Ang problema lang nalabas ko na. Ano talaga nagkasabay na gana bela gana chabela gana bela gana chabela gana mabuo. Kaya na pailo, kaya na bela gana bela gana bela kaya na big D, sana bela kaya bela big D, sana bela kaya sana bela kaya bela gana bela gana bela gana big D. Oh, tada, chiri kore tada, kaya tada po tada kaya, kaya tada kin tada ko tada kaya. Lulusis! Tingiran na kayo ni Kashi. Lelusis naman pala to ng Etibac. Talabalasi, talabalabong, talabalasi. Kambalagis, talabong, galabong, dalatan, dalabong, baktan, dalabong, baktan. Dalabong sa lati, dalabong, gababong, mababi, malabong, malabong. Kagaladin sa tabong, gagabong, lalabong, lalabong, lalabi, lalabi. Nahirapan ako minga. Ito, mabilis. Niletra, tumatatak sa mga bara. Nagarapan sila, balagala, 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 balamiga na mo. Nagarapan sila, balagala, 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 balamiga na mo. Ano ba? Diba kinutungan mo ako sa bidyuhan? Oo, totoo. Tignan natin ngayon. Kalagabali, kalabagi, kamalagong kumalagi, kalabi, bulalabi, naladu. Lalabog ka, bulalabi, naladu. Ha, wait lang ha. Brrr. Ano, tanda mo na ba? Ako yun, yung bata na yun. Ito pa bulong oh. Kalagabali, kapisa, kalabali, kapala, nabagay, kapapila, labu. Kalalabi, kapala, kapapalago, kapapila, lapila, labu. Ow, salalabu, kalalabi, kalalabu, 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 kalalabu. MCOS PH, Pastry Vapors, Kulokoy CB, Cash G, Lelusis. Peace out.